Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъӕм, ацы фӕззывгон бон уӕ рӕстӕг немӕ кӕй рвитут, уый тыххӕй. Бӕркадджын фӕззӕг, кӕд адӕймаг куыстыл лӕуд вӕййы ӕмӕ йӕ тыллӕгыл фӕтыхсы, уӕддӕр телеалӕвӕрдтӕм дӕр кӕсын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ телеалӕвӕрд адарддӕр кӕндзыстӕм рубрикӕ «Пайдайы кӕрдӕгӕй». Хозиты Зӕлинӕ сӕрддӕргъы фембырд кодта алы ӕмӕ алы пайдайы кӕрдӕджытӕ, цӕмӕй та ын сӕ рӕдауӕй ӕмӕ цӕстуарзонӕй амона сӕ пайдайы миниуджытӕ, куыд сӕ хъӕуы нывӕрын, куыд сӕ хъӕуы пайда кӕнын. Абон нын Зӕлинӕ радзурдзӕн къӕбӕрттӕгы тыххӕй. Байхъусӕм ӕм, бахъуыды кӕнӕм, базонӕм, нӕ зӕрдыл бадарӕм. Уӕ бонтӕ хорз нӕ дзӕбӕх адӕм! Мӕ хорз бонтӕ кӕнӕт алы хатт дӕр тынг ӕхсызгон мын у, кӕй та сӕмбӕлдыстӕм, мӕ та бирӕ цыдӕртӕ кӕй базондзыстӕм. Абон нӕм зырд Сӕвдженис мӕнӕ ахӕм бӕлас кӕннод сӕ хонӕм кустарник, уый тыххӕй мӕ йӕ бынатмӕ гӕсгӕ кӕм бӕрзонд зайы, кӕм стыр бӕлас вӕййы, кӕм та ныллӕгдӕр. Мӕ бирӕ чидӕртӕ зонджен ис Черемуха. Черемуха хаст у сырх чиныгмӕ, уый тыххӕй мӕнӕн бирӕ нӕ зайы. Тынг цъус у, ме тынг коммӕ хъахъхъӕнӕм, цӕмӕй йӕ ма куынӕг кӕнӕм. Ахуыргӕндтӕ куыд сдоказат кодтой, уымӕ гӕсгӕ Черемухайӕн йӕ дидингуытӕ дӕр, йӕ сыфтӕ дӕр, йӕ стволы цъӕрттӕ дӕр мӕ йӕ ягодатӕ дӕр сты иуылдӕр пайда адӕймаджы организмӕн. Мал зӕгъӕм афтӕ, йӕ ягодатӕ мын куы ркӕсӕм, уӕд сты лыстӕг сау ягодатӕ. Мӕ уыдон тынг дзӕбӕх сты, куы вӕййын байдауӕм тугы мидӕг железа цъус куы вӕййы, железа дефицитная анемия. Уыцы низӕн ацы черемухайы ягодатӕ сты тынг дзӕбӕх. Уый тыххӕй мӕнӕн байзаг кӕнынц, нӕ организмы нын тугы цы железа ис сухы, уый кӕйас процент коммӕ уа, уый нын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мӕ адӕймаг фӕхуыздӕр вӕййын байда, адӕймагӕн ӕнӕниздзинад у хуыздӕр дӕр. Черемухайы ягодатӕ нын тынг дзӕбӕх сты, адӕймагӕн йӕ гуыбын куы рисса, куы тӕнӕг куы вӕййын байда, уым дӕр хосы дӕр бактериатӕ ис, нӕмӕнг хъуыддаг нӕу цыдӕр бахӕрӕм, мӕ цӕмӕйдӕр сатравит кӕнӕм, фӕлӕ ис ахӕм низтӕ, кӕцытӕ халынц гуыбын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ функциятӕ уоймӕ афтӕ куса. Уый ӕддейӕ ма нын цыма куыд мӕнӕ антибиотиктӕ баназын байдауӕм, афтӕ ма нын ӕусы ягодатӕ сыгъдӕг кӕнынц, кӕд тугы мидӕг цыдӕр цыдӕр низтӕ уайы, кӕцытӕ нын кӕцытӕ сты нырма ӕмбӕхст, фӕлӕ комӕ раргом уый. Ацы ягодатӕ аразынц афтӕ ӕмӕ уыцы ӕмбӕхст низтыл банызӕвынц, уыцы ӕмбӕхст микробтыл, кӕцытӕ нын комӕ цыдӕр низ фӕзынын кӕной не уӕнгты. Мӕ сӕ уыдон рагацау скуынӕг кӕнынц мӕ сыл фӕтых вӕййынц. Кӕд миййаг уже, например, фӕрынчын стӕм, ме афтӕмӕй нуазӕм уыцы ягодатӕ, уӕддӕр та нын тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны, уӕддӕр сӕ тых у бирӕ. Черемухайӕн йӕ дидингуытӕ дӕр сты тынг дзӕбӕх. Йӕ дидингуытӕ мын ӕввахс куы бассӕуӕм, уӕд кӕнынц тынг дзӕбӕх тӕф. Уый тыххӕй мӕ йӕ дидингуытӕ тынг езаг сты, тынг бирӕ алыгъуызон витаминтӕй. Йӕ мидӕг ис, ракӕнӕм ахӕм витамины кой, витамин D. Мӕнӕн уый тынг бирӕ ӕххуыс кӕны, мӕнӕ куы вӕййын байда воспаление надпочечников, надпочечники. Уыдонӕн у тынг дзӕбӕх. Аразӕм ӕй уымӕй дӕр заварка куыд чай, мӕ йӕ нуазӕм. Ноджы ма нын уыцы дидингуытӕ ӕххуыс кӕнынц махӕн, куы вӕййын байдау прединфарктное состояние. Уый тыххӕй мӕ нын нӕ зӕрдӕйы цы нӕджиз дары, цӕмӕй нын инфаркт ма уа, уымӕн нын тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны. Ноджыдӕр ма вӕййын байдауы мӕнӕ афтӕ. Тагъд-тагъд нӕ пъурс фӕкусын байдауы, мӕнӕ тыхсын кӕнын байдауы. Уый тыххӕй мӕ пъурс хӕццӕ куыст куы фӕкӕны мӕ тагъд-тагъд куы кусы, уӕд нын райдауы уадискъа мӕ афтӕ нӕм кӕсы, воздух нын нал фӕфаг кӕнын байдауы. Мӕнӕн именно хӕусы воздухы нӕ фаг кӕнын. Мӕ цӕмӕй нӕ пъулс тагъд ма куса, фӕлӕ нын куыд ӕмбӕлы, афтӕ куса сындӕггай мӕ сахӕм, сахӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый нын, уый нын сраст кӕнын байдау ӕусы череумыхайы дидингуытӕ. Мӕнӕ афтӕ куы кӕсӕм ахуыргӕндтӕ сас кусын череумыхайы дидингуытыл мӕ йӕ свойствотыл, уыдоныл, уӕд ӕм кӕсӕм мӕ череумыхамӕ тынг фылдӕр миниуджытӕ ис, зӕрдӕйы адӕймагӕн цыдӕр алыгъуызон низтӕ куы уайы, уӕд уыдонӕн ӕххуыс кӕны бирӕ хатт хуыздӕр дӕр. Афтӕ ма ноджы йе здӕхт черемухайӕн у нӕ уыргтӕм дӕр. Уыргтӕ алыгъуызон рыстытӕ зонынц, алыгъуызон низтӕ сын ис, алчидӕр нӕ зоны. Мӕ усы низты ныхмӕ дӕр тынг тох кӕны черемухайӕн йӕ сыфтӕ дӕр ӕмӕ йӕ дидингуытӕ дӕр. Нӕхъӕнӕй нӕхъӕн бӕлас у иууылдӕр хос. Ме уый тыххӕй кӕсӕм уыцы бӕласмӕ хъахъхъӕнӕм ӕй, цӕмӕй йӕм нӕ барысӕстӕй ма кӕсӕм, фӕлӕ бахъахъхъӕнӕм мӕ фылдӕр дӕр уый махмӕ дӕр, мӕ сӕ мах дӕр пайда кӕнӕм. Ацы бӕласы мидӕг витамин Д бирӕ кӕй исы, уый ма нын ноджы ӕххуыс кӕны хӕу, нӕ нервная система уыдзӕнис хуыздӕр. Уый дзӕбӕх кӕны нервни импульстӕ куы сӕм байдауынц. Хӕудоны тынг раст кӕны, спокойней сӕ кӕны. Мӕ уӕд мах нӕуджыстӕм раздражительнитӕ, бессонница дӕр нын нӕуджени тынг дзӕбӕх фынӕй кӕнджыстӕм. Нӕдӕр нын давление тӕвджени суи дӕр ма ферох ис зӕгъын. Тынг дзӕбӕх раст кӕны давлениетӕ дӕр, суравнивать сӕ кӕнын байда, мӕ сӕмӕ гӕсгӕ сӕ уравнивает, уый тыххӕй мӕ тугы кровообращение фӕхуыздӕр дӕр кӕнын байда. Тынг дзӕбӕх сыгъдӕг кӕны ацы черемуха холестерин дӕр. Мӕнӕн холестерин куы вӕййын байда, уӕд, конечно, адӕймаг йе уӕнгтӕ дӕр уӕззау сты, уӕд ӕм уӕнгрог нӕ вӕййы, кусын дӕр ӕй нӕ фӕндын байда. Уыцы рӕстӕджы адӕймаг гӕнӕн ис джиз дарой йӕ сӕстытӕ дӕр. Мӕнӕн сӕстытӕн та тасгӕ нӕ, фӕлӕ нӕ бон у мӕджы атъвар саразӕм, мӕджы нӕ сӕстытыл компресстӕ вӕрӕм. Мӕнӕн тынг дзӕбӕх у. Ноджы ма йӕм иу дзӕбӕх свойство ис мӕ тынг дзӕбӕх у геморройты рӕстӕджы дӕр. Геморройты рӕстӕджы кӕсы узелоктӕ сырӕзт вӕййын байдауынц, геморроидальные узлы. Уыдоны дӕр сабыргай сразжижат кӕны, фегом сӕ кӕны мӕ сӕ йӕхирдыгонау райдауы гас кӕнын. Мӕнӕ ноджы ахуыргӕндтӕ дзурынц афтӕ, ома черемуха нымад у куыд антибиотикыл, куыд обеззараживающий бӕласыл. Мӕ афтӕ зӕгъынц, черемухайы алыварстӕм цыдӕриддӕг уӕлдӕф исы, уый, дам, йӕхӕдӕг уже у сыгъдӕг уӕлдӕф. Ме мусы свойствотӕ кӕй ис, уый тыххӕй уыцы геморроидальный узелоктӕ фегом кӕны мӕ сӕ байгас кӕны. Мӕ тынг дзӕбӕх у уый тыххӕй геморройтӕн дӕр. Ноджы ма вӕййы афтӕ, ӕмӕ цалынмӕ геморрой нӕ вӕййы ӕмбайдау, уӕдмӕ бирӕтӕн та вӕййы ӕмбайдау афтӕ, тугсыд сӕ вӕййы ӕмбайдау, фӕлӕ сын узелоктӕ нӕ вӕййы. Уыдон уый та хуыйны трещина заднего прохода. Мӕ усы трещинатӕ дӕр, конечно, арӕх туг кӕнынц, тынг рыстытӕ дӕттынц ӕмӕ адӕймагӕн ӕнцон нӕ вӕййы ӕмбайдау, нӕдӕр йӕ бон бадын вӕййы, нӕдӕр цӕуын вӕййы. Мӕнӕн цӕмӕй уыцы зындзинӕдтӕ ма уой, уый тыххӕй ацы черемухайы йӕ сыфтӕртӕ ӕмӕ йӕ дидингуытӕ тынг дзӕбӕх сты, уымӕн. Мӕ нӕ бон у мӕджы кӕд кӕмдӕр бамбӕлӕм, уӕд чыртонӕм. Афтӕ ӕмбӕлгӕ кӕсы рамбакӕнджыстӕм черемуха рафтауын байдауы майы, мӕ вӕййы урс-урсид, уыйбӕрц дидингуытӕ йыл ӕрзайын байдауы. Ма афтӕ зӕгъджынӕ хаосы бӕласыл мит ӕруарыди, уыйбӕрц дидинӕгыл вӕййын байдауы. Йӕ дидинӕг ӕмгӕс у акацийы дидинӕгмӕ ӕввахс, фӕлӕ у ныллӕг, къаннӕгдӕр дидинӕг. Кӕд чи искуы исчи банызӕва, уӕд ӕй ӕртонӕд. Кӕд нырма рӕстӕг цъус у, мӕстӕй мӕнӕ бынатмӕ гӕсгӕ дӕр бынатмӕ гӕсгӕ дӕр у, может, чидӕр кӕмдӕр бамбӕла черемухайлмӕ, нырма дидинӕг ӕфтыд уа. Уӕд дзы алчидӕр ӕртонӕд, алчидӕр дзы рахӕссӕд, тынг пайда нын у черемуха дӕр. Бынатмӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис климатӕй дӕр зависит. Чи зоны, кӕмдӕр уӕ чидӕр банызӕва нырма, кӕмдӕр дард сӕры, кӕмдӕр же цыдӕр хӕхты сӕр зайы уыцы черемухайӕ, кӕцыдӕр хъӕуты, уӕд чи ӕртонут, гӕнӕн ис уый нырма уа дидинӕг. Афтӕ тагъд нӕ фӕуыдаид, уазӕлттӕ уыди, мӕ не суспеват кодтаид рафтауӕн. Уӕд чи ӕртонут, мӕ же пайда кӕнут, тынг, тынг хорз у, мӕ уын ӕвдазы хус уӕд. Ӕххуысгӕнӕг уынӕт. Дзӕбӕх мын ут, кӕй ӕртымбыл стут, кӕй байхъуыстат, мӕ та бирӕ цыдӕртӕ кӕй базыдтам иумӕ. Мӕ цӕст уал кӕмӕндӕр уарзы нӕниздзинад, хъӕлдзӕгдзинад. Мӕ мын нӕниз ут, бузныг та уын нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Цымыдисон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахуыргӕнӕджы професси кӕддӕриддӕр. Ахуыргӕнӕг ӕвӕлтӕрд, ӕнӕмбаргӕ сабийӕ хъуамӕ схъомыл кӕна ахуырмӕ, хорз хъуыддӕгтӕм ӕвзыгъд, хӕрзӕгъдау гоймаджы, цӕмӕй сомбон йӕ раттӕг адӕмӕн, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн басгуыха аккаг хъӕбулӕй. Цӕмӕй сомбон канд йӕ ныййарджыты ном нӕ, фӕлӕ йӕ ахуыргӕнӕджы дӕр ма фӕхудинаг кӕна. Ирон адӕммӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, саби хыссӕйы хъавджы нӕу. Уый ӕцӕгдӕр афтӕ у ӕви афтӕ нӕу? Цы у сӕйрагдӕр ахуыргӕнӕджы куысты? Ацы фарстытимӕ мах бахатыдыстӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Бесаты Лалимӕ. Ӕгас нӕм цу алы бон дӕр, Лали! Бузныг уыд. Ивгъуыд къуыри банысан кодтам ахуыргӕнӕджы бон. Стыр бӕрӕгбон уый махмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уын зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнон, Хуыцау уын раттӕд ноджыдӕр бирӕ тыхтӕ ӕмӕ хорз рауагъдонтӕ, аккагдӕр рауагъдонтӕ. Дӕ бон хорз, Заринӕ, уӕ бон хорз телемӕкӕсджытӕ. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕйӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ раарфӕ кӕнын. Иуылдӕр ут ӕнӕниз, ныры дуджы уый тынг ахсджиаг у. Ӕнӕмост, амондджын, зӕрдӕхъӕлдзӕг, уӕ бинонтӕ уӕ зӕрдӕ куыд райа, уӕ ахуыры та уын стыр ӕнтыстытӕ куыд уа. Нӕ фыццаг фарст лалиуӕддӕр ахуыргӕнӕджы дӕсныйады сӕйрагдзинад уӕддӕр цы у? Цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст ахуыргӕнӕг? Кӕуылты у ацы дзырд ахуыргӕнӕг? Раст зӕгъыс, махӕн нӕ сӕйраг нысаниуӕг ахуыргӕнӕгӕн ис хауи мидӕг, ӕмӕ ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уарза цы предмет дӕтты, уый, йӕ кӕмӕн дӕтты, хауи. Куы нӕ сӕ уарза, уӕд йӕ куыст ницӕй тыххӕй размӕ нал цӕудзӕнис. Уымӕн ӕмӕ скъласмӕ куы бахиза ахуыргӕнӕг, уӕд йӕ размӕ ӕудӕппӕт сывӕллӕттӕ уымӕн бадынц, мемӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цы хорздзинад сын ӕрбахӕсдзӕни ӕмӕ цы сын байтаудзӕнис, цӕмӕй хауи хорз тыллӕг ӕрзайын кӕна. Ӕмӕ уӕддӕр нын фылдӕр куы радзурис дӕхи тыххӕй. Мадӕлон ӕвзаг, литературӕ, ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзӕрста, уый дӕр уымӕ дӕр цымыдис кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ цӕмӕн? Мадӕлон ӕвзагмӕ литературӕ нырма уый нӕ равзӕрстон, нырма уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ равзӕрстон. Уыцы хаххыл фӕдӕн институт, нӕхи институт. Нулевой курс ахуыр кодтон нырма Тбилисы. Фыццаг дыууӕ азы нӕ бахаудтӕн. Уым фӕахуыр кодтон, стӕй ардӕм ӕрбаздӕхтӕн, ӕнтыстджынӕй фӕдӕн. Стӕй райдыдтон кусын, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ дӕттон. Стӕй уавӕр афтӕ уыдис, гыццыл чызгмӕ фӕзынди, мӕ рахызтӕн, сахаттӕм ирон ӕвзагмӕ литературӕмӕ. Диссаджы цыд фӕкодта мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн мӕ мадӕлон ӕвзаг урокмӕ куы бахизын байдайон, над адӕймагӕн ӕндӕр ахаст вӕййын байдайы, ӕндӕр цӕстӕнгас ын вӕййын байдайы. Афтӕ мӕм кӕсын байдайы, мӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ дӕр амонын байдайы мӕ урок дӕр. Мӕ мын афтӕ мӕм фӕкасти, хом мӕм фылдӕр ӕнтыстытӕй. Ме адӕймаг куы бамбара, дӕ куыст ӕм хуыздӕр цӕуы, уӕд уыцы хахыл хъуамӕ ацӕуа. Ӕз дӕр равзӕрстон хӕуимӕ, абоны онг дӕр фӕсмон нӕ кӕнын. Уымӕн мӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг у тынг рӕсугъд ӕвзаг. Мӕн ӕрхӕсдзӕн Абайты Васойы дзырдтӕ. Абайты Васо ирон ӕвзагӕй афтӕ загъта, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг у тынг тасаг, рӕсугъд, хъӕздыг ӕмӕ цардхъом. Ӕмӕ ирон ӕвзаджы, дам, адӕймаг йӕ хъуыдытӕ, йе мбарынад, йӕ алы фӕзилӕнтӕ афтӕ радӕттын байдайы, мӕ зӕгъгӕ вӕййын байдайы сау диссаг, ахӕм рӕсугъд ӕмӕ хъӕздыг ӕвзаг у. Лали, Ирдзыллӕйӕ не ппӕт дӕр зонӕм, Хетӕгкаты Къоста у нӕ фӕтӕг, нӕ ӕрттивгӕдӕр хуры тын. Фӕлӕ уӕддӕр Хетӕгкаты Къостайы ирон фӕндыры фарсмӕ тӕрхӕгыл кӕй чиныг сӕвӕрис, кӕй уацмысты, кӕцы авторы кӕнӕ кӕцы поэты ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд? Бузныг дӕ фарстай тыххӕй, Арина. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн Хетӕгкаты Къоста дунейыл уымӕй зындгонд стӕм. Мӕ Абайты Васо куыд загъта, афтӕмӕй бузныг дам дӕн, ирон дамгъуат кӕй сахуыр кодтон, мӕ зӕгъгӕ уыцы дамгъуаты руаджы ирон фӕндыр кӕй бакастӕн, хӕмӕй дам дӕн стыр бузныг. Мӕ мӕн дӕр афтӕ фӕнды зӕгъын. Адӕймаг дамгъӕтӕ куы базоны, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕрсын дӕр афтӕ базоны. Мӕ базонгӕ стӕм Къоста ирон фӕндыримӕ. Алчидӕр ын кад кӕны гыццылӕй стырмӕ. Уымӕн мӕ сывӕллон мовдӕмӕ дӕр алулайтӕ базарын байдайӕм. Уыцы ӕмдзӕвгӕтӕй намонӕм Гинойы лӕгау, уасӕг, хӕрз чысылтӕ дӕр хӕудын ахуыр кӕнын байдайынц. Мӕ сӕ тынг зӕрдӕмӕ дзӕвгар дзырд кӕнын байдайынц. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фысджытӕ нӕм и, бирӕ поэттӕ нӕм и. Ирысӕйыл кӕй фӕнымайдзынӕн, фӕлӕ мах нӕхӕдӕг скъолайы кӕй ахуыр кӕнӕм, тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц Икъаты Владимиры ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ афтӕ вӕййын байдайы, мӕ сахуыр кӕнӕм ме мдзӕвгӕ. Ме мстер кӕсын байдайы, мӕ рӕсугъд рифмӕ куы вӕййы, ӕнцон ахуыргӕнӕн сты. Уӕд сывӕллӕттӕ зӕгъын байдайынц, сывӕллӕттӕ дзурын мӕ. Мӕ ахӕм зӕрдӕйуагимӕ фӕдзурын байдайын, мӕхӕг дӕр семӕ дзурын байдайын. Мӕнӕ урок дӕр бахъӕлдзӕгдӕр вӕййын байдайы, мӕ зӕрдӕйуаг дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Мӕ афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыды дӕр хуыздӕр бакӕндзысты. Хъуыды дӕр хуыздӕр бакӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр сахуыр кодтой мӕ иронау рӕсугъд зарын дӕр базыдтой. Сывӕллӕтты ахуырдзауты кой скодтам, Лали, ды бирӕ азты кусыс ахуырдзаутимӕ скъолайы сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ арӕх вӕййы ӕмӕ алкӕцы сывӕллон кӕд ахуырмӕ ӕвзыгъд у, уӕддӕр йӕ уагахаст нывыл нӕ вӕййы. Ӕмӕ ныры дуджы ахӕм ныййарджытӕй мӕ алкӕцы ныййарӕг йӕ сыгъзӕрин хъӕбулы дӕлӕмӕ не руадздзӕн, ома мӕнӕн хӕдзары сабыр у, мӕнмӕ хъусы, куыд зӕгъын, афтӕ кӕны, ӕмӕ ма галиу митӕ та кӕд кӕны. Ӕмӕ уӕд сывзӕры ныхмӕвӕрд ситуаци. Ахӕм уавӕрӕй та куыд рахизыс? Ростӕй бахахх кодта Арина. Арӕх вӕййын байдӕфтӕ, уымӕн ӕмӕ ныр ахӕм дуг у, раздӕры хуызӕн нӕу. Махӕн ӕндӕргъуызон ахуыр кодтам мах. Нӕ ахуыргӕнӕг уыдис карздӕр, ирон дугмӕ баргӕ. Домгӕ дӕр фылдӕр кодтой, кӕй зӕгъын дӕр домӕм. Фӕлӕ нын загътой, ирон афтӕ карз уӕвӕн нӕй. Мӕ сывӕллон куы нӕ хата ахуыргӕнӕгӕй хӕуйы, Уӕд бынтон лӕгъзӕй хъуыддаг нӕ цӕуы. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ сӕйраджыдӕр ахуыргӕнӕг хъуамӕ карз, домаг ӕмӕ уыимӕ иумӕ уырыссаг адӕмӕй куыд фӕзӕгъынц, чувством юмора. Уымӕн мӕ дзуапп кӕнын куы хъӕуа, уӕд ӕй хъуамӕ зонай, хъуамӕ сдзуапп кӕна. Кӕмӕн хъӕуы, уымӕ хъуамӕ йӕ ных бакъуырай. Кӕм хъӕуы, арӕх мын вӕййы афтӕ, куы ма вӕййы 2-3 минуты, 5 минуты, уӕд нын вӕййы афтӕ худӕг ныхӕстӕ кӕнӕм, ис сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуын байдайы сывӕллӕттӕн, урокмӕ дӕр ӕй тынгдӕр фӕндын байдайы, бацӕттӕ кӕнын байдайынц сӕхи, уӕд ӕй иуыл кӕм уыдзыстӕм, Мӕ урок афтӕмӕй хуыздӕр дӕр уайын байдайы, фӕлӕ афтӕ куы зӕгъӕм сывӕллоны бортыл, уӕд сын не рын дуджы радтой бирӕ бортӕ сывӕллӕттӕн. Мӕ сывӕллонӕй хоты, мӕ гыццылдӕр ахуыргӕнӕгӕй дзырд афтӕ дӕр куы нӕ фӕхода, уӕд ӕй хӕдзармӕ скъӕфы. Ныййарӕг кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи ӕмхуызон найсы. Уымӕ мӕ ныййарджытӕ дӕр ӕмхуызон не сты. Мӕ дын уӕд Куыд ӕй зӕгъон, ирын ахуыргӕнӕгӕн уайдзӕф кӕны. Мӕ сын зӕгъын байдайӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарӕг ды дӕ куысты дӕ хистӕр, стом мӕ куысты дӕ хистӕр, ӕз мӕ куыст мӕхӕг хуыздӕр зонын. Уӕдӕ дӕ сывӕллонӕн чи ратдзӕнис, нӕ хъуаджы йе ныхын чи бакъуырдзӕнис, урокыл куы галиу кӕна, уӕд ын хъуамӕ макӕмӕ зӕгъӕм, нӕмӕнгӕй дӕр ын хъӕуы зӕгъӕм, макӕ, уымӕн ӕмӕ уый афтӕ куы сахуыр уа, уӕд уымӕй хорз гоймаг нӕ рауайдзӕнис. Лали, ӕмӕ та ногӕй ныййарджыты тыххӕй. Бирӕ ныййарджытӕ сӕ кӕстӕртӕн фӕамонынц афтӕ, зӕгъгӕ, ахуыр кӕн англисаг ӕвзаг, ахуыр кӕн уырыссаг ӕвзаг, ирон ӕвзаг, ирон литературӕ дӕ ӕндӕр горӕтты нӕ бахъӕудзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллон дӕр хъусы йӕ ныййарӕгмӕ, уый йӕ ныййарӕг у, уый хистӕр у ӕмӕ йын куыд амоны, куыд ӕй хъомыл кӕны, афтӕ кӕны. Стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕтты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм куы ахауынц, афтынц, кӕнӕ ма фӕсарӕнтӕм дӕр, уӕд сӕм бахъары, куыд зынаргъ у, куыд адджын у мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ интернет-хызӕджы сӕ статустыл февӕрынц кӕцыдӕр фысджыты уацмыстӕй кӕнӕ поэтты ӕмдзӕвгӕтӕй скъуыддзӕгтӕ, кӕнӕ сӕ хъуыдытӕ, рӕсугъд хъуыдытӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уый тыххӕй мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг йӕ хъуыды ӕргомӕй куы зӕгъид. Мӕнӕ дӕхи рауагъдонтӕ ис ахӕмтӕ. Тынг ахсджиаг фарст у уый дӕр. Алы бон дӕр ӕмбӕлӕм ахӕм уавӕрыл, сывӕллӕттӕ ссӕуын байдайынц, ирон ӕвзагмӕ сын фылдӕр вӕййын байдайы уӕлӕнгай ахаст. Фӕлӕ сын скъола афтӕ нӕ райын байдайы. Мӕ мӕ фыццаг бузныг зӕгъын фӕнды Битарты Зояйӕн, рӕвдауӕндӕттӕ кӕй бакодта малусӕг, уымӕн мӕ нӕм ургӕ цӕттӕ сывӕллӕттӕ ссӕуын байдайынц, дзӕбӕх цӕттӕ вӕййын байдайынц. Уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, тынг хорз кусынц. Фӕлӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг хӕдзары семӕ дзурынц уырыссагау. Уӕлӕнгай ахӕссын ирон ӕвзагмӕ, мӕймӕ мӕ тынг хъыг кӕсын байдайы. Хъыгагӕн. Ерын дӕр фыццаг къласи. Мӕ фыццаг къласмӕ куы ӕрбацӕуын сывӕллӕттӕ, уӕддӕр ӕз рабадтысты. Ӕмӕ сын хъуамӕ тӕлмац кӕна иронӕй иронмӕ. Иронӕй иронмӕ дӕр тӕлмац кӕнын, фӕлӕ мӕ райдайӕн вӕййын байдайы мӕн ахӕм дзырдтӕй. Сывӕллӕттӕ сымах стут ирӕттӕ. Ирын ирон цу, нырма йын не мбарут. Зонӕй бамбарын кӕндзынӕн. Цалдӕр ууыл бакусын байдайын. Нырмаг дӕр сӕйраг хӕс у ирон ахуыргӕнӕгӕн бауарзын кӕна йӕ предмет. Ӕрдзурын сын байдайын Нарты кадджыты тыххӕй. Йын фыццаг класс у Сосланы тыххӕй, хуымӕтӕг ӕвзагыл, Сатанайы тыххӕй чи уыди, Уырызмӕджы тыххӕй, Батрадзы тыххӕй, бынтон хуымӕтӕг ӕвзагыл бамбарын сын ӕй кӕнын, куыд зондджын уыдысты, куыд хъаруджын уыдысты, хъаруйӕ кӕм нӕ тых кодтой, уым-иу зондӕй сархайдтой. Ахизын байдайын цыбыртӕй, уый уже уӕлдӕр кълӕстӕ 13 коммунары чи уыдысты, цӕй тыххӕй амардысты. Ӕрдзурын сын нӕмӕнгӕй дӕр хъумалцат мӕхӕг дӕр сокӕнын байдайын, Леохи былмӕ цы ӕнусон арт иуырдӕм. Йӕ алыварс цы цӕстытӕй уыдон, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты куыд фӕхӕцыдысты, ӕмӕ сын стиуӕд хатдзӕг саразын. Акӕсут ма, сывӕллӕттӕ, хайыс хъайтартӕ кӕмӕ уыди, мӕ хуызӕн адӕм кӕмӕн уыди, хӕудон фӕдонтӕ стут сымах. Мӕ сымах цы бар уын и, мӕ ирон взаг ма ахуыр кӕнат, мӕ уын ирон, куыд ирон, ахӕм ахаст уа уӕ мадӕлон взагмӕ. Мӕ сӕм тынг бахъарын байдайы. Уыдонмӕ чи нӕ бакӕсын байдайы урокыл, зӕгъӕм, ссыдысты мӕ сын чидӕр нӕ сахуыр кодта. Фӕцӕй хӕрын байдайынц. Ды сӕ ирон дӕ, дӕ ирон ӕвзаг нӕ ахуыр кӕныс, мӕн дзурын дӕр нал бауадзынц. Кӕрӕдзимӕ уыдон загъдмӕ чи нӕ байхъусын байдайы, мӕ мын афтӕ ӕнцондӕр кусын. Мӕ мӕ къухы хуыздӕр ӕнтыстытӕ ӕнтысӕфтӕмӕй ӕз абон афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ ирон ӕвзаг иннӕ предметтӕй къаддӕр ахуыр кӕнынц. Афтӕ дӕр мӕ вӕййын байдайы фыццаг иронӕй райдайӕм. Хӕуи у мӕ сӕйраг нысаниуӕг. Хӕуи. Мӕ мын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, Хуыцауы фӕрцы хӕуыл цин кӕнын байдайын, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мӕ ахӕм ӕнувыдмӕ ӕххӕсты ирон ӕвзагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ телекӕсджытӕ дӕр мемӕ сразы уыдзысты. Мӕн бафӕндид, цӕмӕй нын Бесаты Лали йӕхи тыххӕй, йӕхи цардыуаджы тыххӕй фылдӕр радзура. Сабийӕ та Лали чи фӕндыди суӕвын? Раст куы зӕгъон, уӕд никуы мӕ фӕндыди актрисӕ дӕр суӕвын. Мӕ хойӕн уӕддӕр нӕ рӕстӕг ӕндӕргъуызон уыдис. Мӕнӕ хъуыды кодтон гыццылӕй сысуӕвон, ахуыр кодтон, скъола уыдис мӕ ахуыр кодтон. Фӕлӕ куыст дӕр кодтон, уӕд хеуӕд нӕхимӕ дӕр ӕрмӕст педагогон институт уыдис. Бацыдтӕн педагогон институтмӕ. Фӕлӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕ чысылӕй, фыццаг ӕмӕ цыппӕрӕм къласмӕ мӕхи мад уыди мӕ ахуыргӕнӕг. Ме уыдтон, уроктӕм йӕхи куыд цӕттӕ кодта, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, уӕд ахуыргӕнӕгӕн стыр код уыдис. Ирын дӕр ын код афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, нӕй нын код, фӕлӕ бынтон ӕндӕргъуызон рӕстӕг уыди. Уымӕ дӕр костӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди йӕ куыст, рӕстӕг дӕр ын фылдӕр уыди. Ну, цӕттӕ дӕр бирӕ кодта, фондз сывӕллоны уыдыстӕм, мӕ мохмӕ дӕр кӕсын хъуыдис. Мӕ афтӕ равзӕрстон ахуыргӕнӕджы професси. Мӕ дзабон дӕр райгонд дӕн, уымӕн мӕ Ӕрмӕст дӕ хӕдзар сывӕллӕтты нӕ хъомыл кӕныс, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ, фӕлӕ ма дӕ бӕрны ис хӕуийас сывӕллӕттӕ, дӕ разы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ бады. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕджы мӕ бос чи у хуызӕн дзырдтимӕ зонгӕ кӕнын байдайӕм. Мӕ рхӕсдзынӕн Ушинский ӕнахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, алчидӕр сӕ зоны, ахуыргӕнӕг уӕдмӕ цӕры, цалынмӕ ахуыр кӕна. Ахуыргӕнӕг. Ахуыр кӕнын куы рлӕууын кӕна, куы нал ахуыр кӕна, хеуӕд мӕлы. Мӕ мӕ фӕнды сбӕттын ацы дзырдтӕ ма. Иу зынгӕ гоймаг Черчиллимӕ уый афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнӕг, дам, ахуыргӕнӕгӕн, дам, ахӕм власть исы, мӕ, дам, мӕм цыфӕнды премьер-министр дӕр батӕхуды кӕндзӕнис. Мӕ мӕ дыууӕимӕ бабӕттын фӕнды, уымӕн мӕ власть ын радтой, нӕ? Власть ын радтой, власть уӕд дӕ раз дунейы сывӕллӕттӕ бады. Власть ын радтой, мӕ ды та дӕхиуыл кусыс. Мӕ дӕ куыст уымӕй размӕ цӕуы. Ахуыргӕнӕг къласмӕ куы бацӕуа, мӕ аул куы архайа мӕ рӕстӕг адде кӕнун, уыдосы урок никуы фӕуд кӕнын байдайы. Фӕлӕ куы кусай, уӕд ма дын рӕстӕг дӕр нӕ фаг кӕны. Мӕ цӕй мидӕг и нӕ нысаниуӕг ахуыргӕнӕгӕн? Уый мидӕг и нӕ нысаниуӕг иу куырыхоны дам фарстой. Дӕ сӕйраг нысаниуӕг, дам, цу куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ мӕ, дам, сын ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ, дам, сын афтӕ уыцы фарстӕн та, дам, ын сомбон ратдзынӕн ӕз дзуапп. Уымӕ махуыргӕнинӕгтӕ? Куыд цы рауайдзысты, куыд рауайдзысты, цадӕм рауайдзысты, ӕви дам уыдзӕни мӕ дзуапп. Тынг раст сдзуапп кодта. Куырыхонӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Скъолайы ахуыргӕнинӕгты уӕлдӕрӕй куыд загътам, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг хъомыл кӕны ахуырмӕ ӕвзыгъд, хорз хъуыддӕгтӕм сӕ цайдагъ кӕны, уыдӕттӕ иуылдӕр хорз зонӕм. Хорз чи ахуыр кӕны, хорз чи ахуыр кодта, уыцы рауагъдонты дӕр бахъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хорз чи ахуыр кӕны, уыдон баззайынц ахуыргӕнӕджы зӕрдӕйы. Вӕййы ма мӕнӕ галиу лӕппу у, кӕнӕ уымӕн та йӕ бон ахуыр кӕнын нӕ уыди. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр кӕд азтӕ цӕуы мӕ уыцы ахуыргӕнинаг йӕхӕдӕг бинонты хицау сси, йӕхицӕн сывӕллӕттӕй хъомыл сӕ кӕны, хорз бынаты, бӕрнон бынаты кусы, бӕрнон бынаты дӕр ма кусӕд, фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнӕджы зӕрдӕйы ма цӕмӕдӕр гӕсгӕ баззайы кӕцыдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ. Тынг хорз фарст мӕм радтай. Уымӕн мӕ сӕйраджыдӕр адӕймагӕн хорз ахуыр кӕна, уый сӕйраг нысаниуӕг нӕу царды. Скъоласы кӕсын байдайын, нӕ мӕ дзы вӕййын байдайы лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр мӕ дзы ахӕм лӕппутӕ вӕййын байдайы, ахуыр кӕнын йӕ бон нӕу. Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн, уӕд ма зӕхкуыст та чи кӕна? Чидӕртӕ ахуыр кӕны, иннӕтӕ сӕ бон нӕу ахуыр кӕнын. Фӕлӕ ахӕм лӕгау лӕгтӕ вӕййын байдайынц. Мӕ сӕ ботӕхуды кӕнын байдайы адӕймаг, хай уыдзӕн исонбон цӕгӕй ирон лӕппу, ахӕм лӕппутӕ дзы вӕййын байдайы. Ирӕн уый йӕ бон нӕ ахуыр кӕнын, дӕр куы нӕ сахуыр кӕнид. Фӕлӕ кӕмдӕриддӕг уайы, цыдӕриддӕг къабазы куса, алы ран дӕр уыдзӕнис цӕвиттойнаг. Хин хӕуц сывӕллонӕй мӕ вӕййын байдайы ахуыр кӕны, Фӕлӕ ма адӕймаг хорз миниуджытӕ цъус ис. Мӕ уӕд ахуыргӕнӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не ргом кӕныс, фӕлӕ дӕхи мидӕг уарзыс уыцы сывӕллоны. Мӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, ме хъумӕ ма хатуй, нахуыр кӕны, ме нӕ уарзыс. Вӕййын бойдӕхӕнтмӕ сӕ зӕрдӕ тыхджын исы, афтӕ чызджытӕй дӕр. Йӕ бон ахуыр кӕнын нӕу, фӕлӕ сабыр бады, ӕгъдауджын, цӕвиттойнаг, сомбонты кӕуылты чызг уыдзӕнис, уый дӕр. Ирон чызг, ирон сылгоймаг Бесаты Лали цӕстӕнгасӕй. Ирон чызг сӕйраджыдӕр. Абон фӕзӕгъынц, нӕ фӕсивӕд сӕфты къухыл ныллӕууыди, уӕлдайдӕр та чызджытӕ нал хъусынц, кӕнӕ мӕнӕн тынг зын вӕййы. Уымӕн ӕмӕ махӕн и нӕ фӕсивӕд у разагъды фӕсивӕд, тынг рӕсугъд фӕсивӕд ӕмӕ ӕмбаргӕ фӕсивӕд. Алкӕмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ссарӕм алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр хицӕн дӕгъӕл. Ирон чызг, ирон сылгоймаг сӕйраджыдӕр хъуамӕ уа уӕздан, хъуамӕ зона хистӕр ӕмӕ кӕстӕр. Хӕуи йӕ сӕйраг нысаниуӕг у. Мӕ дын ӕгъдау куы уайы, мӕ дын хъӕрмахӕстытӕ куы уа хистӕртӕм, уӕд дӕ алчидӕр уарздзӕнис. Куысты дӕр дӕ уарздзысты, скъолайы дӕр дӕ уарздзысты, сомбон кӕмӕ бацӕуой, бинонтӕ дӕр дын кад кӕндзысты. Бинонтӕм куы бацӕуай, уӕд дӕ ахуырӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыйас ничиуал бафӕрсдзӕн, ныры дуджы ахӕм хӕццӕ дуг у. Фӕлӕ дӕ ӕрфӕрсдзысты, цы бинонтӕй рацыдтӕ, цы уаг дын ис, цы ахаст дын ис. Мӕ хӕуи у сӕйраг сылгоймагӕн йӕ ахастӕн вӕййын байдайы мӕ къӕйных чызджытӕ. Уӕд ӕнӕмӕнг ахуыр кӕнын байдайын чызг хъуамӕ чызгы хуызӕн. Куы рацӕуой дзуапп кӕнынмӕ дӕр, уӕд хъуамӕ ахӕм уӕздан лӕуд скӕной, ӕфсӕрмыгӕнгӕ. Дӕ дзуапп дӕр хъуамӕ афтӕ уа, нӕ, богалы лӕуд ма скӕной, афтӕмӕй ма дзурой, уый лӕппумӕ хауы. Лӕппу хъуамӕ лӕууа богалы лӕуд, йӕ дзырд та хъуамӕ лӕгы хуызӕн уа. Чызг та хъуамӕ ӕфсӕрмыдзаст, хистӕрмӕ кӕстӕр зона ӕмӕ йын ӕгъдау уа. Лали, Ахуыргӕнӕг кӕд йӕ урочы цыд иттӕг хорз зоны, йӕ темӕ дӕр ын зоны ӕмӕ цалдӕр хатты ауагъта уый хуызӕн урок, уӕддӕр иу урок иннӕйы хуызӕн никуы рауайы. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарст: ахуырады къабаз цы дӕ фӕндид фӕивын ахуырады къабазы, ахуыры ахуыргӕнӕджы куысты хъуыддаджы? Бар дын куы уаид, гӕнӕнтӕ дын куы уаид, дӕ авналӕнтӕ дын къух куы дӕттиккой, уӕд? Цы мӕ фӕндид фӕивын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл адӕймаг дӕн, мӕ бон ницы у фӕивын, фӕлӕ мӕ фӕндид. Фӕндид мӕ уымӕн мӕ мохӕн нӕ куыст афтӕ цӕуы ахуырадӕн. Мӕ ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ вӕййын байдайын разы. Цыппӕрӕм къласмӕ фӕкусӕм, ӕрмӕст ӕз нӕ ӕхсӕзӕм скъолайы махмӕ тӕхджы хорз ахуыргӕнджытӕ ис. Ӕгӕрыстӕмӕй ма нӕ горын дӕр бахахх кодта, зӕгъгӕ, алкӕмӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ис райдиан кълӕстӕ ӕхсӕзӕм скъолайы. Мӕ уый уыцы бынмӕ нӕ уадзӕм, уыцы ӕмвӕзадыл кусӕм. Ӕз ахӕм чызджытӕ кусӕм имӕ. Мӕ сын айчызтӕ сты сӕ уроктӕм, цӕттӕйӕ, ахӕм рауагъдонтӕ рауадзын байдайынц ахӕм. Мӕ кӕрӕдзимӕ кӕнын байдайын быцӕу, кӕмӕн хуыздӕр рауагъдонтӕ уыдзӕнис. Мӕ уыдонӕн урокты куы фӕмбывӕйын байдайын цыппӕрӕм къласы, уӕд сын ауадзын байдайынц олимпиадӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын махӕн ирон ахуыргӕнджыты тыххӕй. Фондз ази хатт нывӕн бодӕй аттестаци. Мӕн аттестаци бахастой, мӕхӕдӕг член комиссии дӕн, председатель дӕр вӕййын. Мӕ фӕлӕ бахуыстой фӕндзӕм критерий. Мӕ уыцы фӕндзӕм критерийы ахуыргӕнӕг никуыд хӕст кӕнын байдайы болтӕ. Алкӕмӕй гыццылдӕр болдын хъуымы фондз болы, цӕмӕй райсай цыппӕрдӕсӕм категори. Фондз бол хъуымы. Мӕ дзы зынтӕ исисӕн. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ ныннӕвӕйын байдайы ахӕм уавӕртӕ, йе нын цыппӕрӕм къласы уагътон. Мӕ мӕхицӕй ниббӕлдзынӕн, фӕлӕ Ирина Дмитриевнайы кълӕстмӕ цхуызӕн хъорм сывӕллӕттӕ уыдысты, сӕуӕгохос дӕр, сохъуыр дӕр, ну диссӕгтӕ кодтой. Мӕхӕдӕг дӕр смо мӕнӕ уӕлдӕфы кӕмдӕр тохтӕн, сӕ зонддзинӕдтӕй миттӕй, ӕрмӕст ӕз нӕ сохъуыргӕнджытӕй дӕр афтӕ. Мӕ мӕ фӕндыди, фӕстагмӕ сын ауагътой Олимпиадӕ. Гуроной кусӕг нӕм уыдис, мӕ йын загътой, зӕгъӕн, хорз чызг куы нӕ науадзиккат Олимпиадӕ, та хо мӕ фӕнды, куыст бакодтон. Мӕз дӕр мӕ тыллӕг райсон. Уый тыххӕй нӕ мӕ чидӕр раппӕла. Йӕ фӕстиуӕг фенон, сывӕллӕттӕ дӕр фӕцин кӕной, мӕхӕг дӕр. Раздӕр Немографовна уагъта. Фӕлӕ йын фӕстаг азты стӕр нал нуазын байдайынц. Мӕ мӕ фӕнды бакӕнын, фӕстӕмӕ йӕ снӕуӕг кӕной. Олимпиадӕтӕн нуазой, мӕ мах дӕр нӕ бӕрӕг иу базонӕм. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст сӕ мидӕг и. Кусӕм ма сӕ фӕндзӕм къласмӕ хизын кӕнӕм ма, хӕуыл фӕвӕйӕм ма та, раздӕхмӕ та фыццаг къласимӕ. То есть цымыдисон нын нӕу нӕ куыст афтӕмӕй, ницы интересно ни. Мӕнӕ хъумӕ дӕттиккой стимул. Нӕмӕнгӕй нӕ хъумӕ дӕттиккой стимул. Стимул мӕ фӕнды зӕгъӕн мӕ бохатын ахуырады министрадмӕ, цӕмӕй конкурстӕ нозӕт. Хувӕн бодӕ учитель года. Иу хатт дыууӕ хатт нӕдӕр бацӕудзӕн, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ афтӕ араза нӕ министрад дӕр мӕ нӕ ахуырад дӕр, цӕмӕй йын тырнындзинад уа. Уеддӕмӕ мах бадӕммӕ кусӕм, обыцӕу кӕнӕм кӕрӕдзиимӕ дӕр. Уодзмӕ нӕ ног фӕлтӕр дӕр, ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ дӕр бацӕуой, кӕрӕдзийӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ дӕр райсдзысты, зӕгъгӕ, курстӕм сфӕтӕхуды кӕнын байдайӕм. Мӕ махмӕ ирондзинад тынг ид у. Бирӕ бӕрзонддӕр ӕмвӕзад нӕ у. Мӕ сӕ хъумӕ уадзиккам. Хӕуы мидӕг нӕ куыст, цӕмӕй нын тырнындзинад дӕр уа. Нӕ куыстмӕ ноджы ӕнӕзивӕгӕй дӕр лидзӕм. Мӕ кусдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕй дӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Нӕ ахуырдзаутӕй дӕр нӕ зӕрдӕ рухс кӕндзӕнис. Бокӕнӕт ма нын херын нӕм офтӕ уыдис, мӕнӕ мӕлдӕр къластӕ Нарты кадджытӕ уыдис. Сӕйрон ахуыргӕнджытӕ сисын кодтой, мӕм тынг диссаг фӕкасти. Иннӕм гӕнӕн и диссаг дӕр фӕкӕсы, фӕлӕ Нарты кадджытӕ дам нал хъӕуынц, куы нӕ хъӕуынц, уӕдӕ дӕ ирондзинад сӕ мидӕг и, дӕ патриотизм сӕ мидӕг и, математикӕтӕ сӕ радтой, уый дӕр хъӕуы. Фӕлӕ дӕуӕн Нарты кадджытӕй мӕ уыдоныл хъуамӕ кусӕм. Уый хъуамӕ тъыссӕм сывӕллӕтты зӕрдийӕ, Нарты кадджытӕй цас фылдӕр зоной, уас нын хуыздӕр у. Нӕ адӕмӕн дӕр, нӕ сывӕллӕттӕн дӕр мӕ нӕхицӕн дӕр. Исӕцӕн систой абон дӕр нӕ бамбӕрстон. Мохӕ сӕ радтаиккой, мох сӕ тӕхджын цымыдисимӕ уагътаиккам. Химо ма уый зӕгъын фӕнды, мӕ иу нӕм уыдис сывӕллӕттӕн, сын мӕхӕдӕг уагътон, афтӕ сӕ хуыдтой внеурочкӕтӕ, мӕ сын мӕхӕдӕг уагътон мойграй, мӕ райгуырӕн къуым. Уыдон диссаг уыди, диссаг уыд сывӕллӕттӕм бакӕсӕн. Нӕ мын уыди иу ӕрмӕг. Мӕ агуырдтон, цыдӕртӕ агуырдтон, мӕ иумӕ сраг кодтой ног цыдӕр нӕ зазурмӕ. Нын иу мойграй куы уыди, мӕ райгуырӕн къуым, уӕд бындз куы атахтай, уӕддӕр ӕй фехъуыстай, ахӕм цымыдисимӕ хъусынц сывӕллӕттӕ сӕ Ирыстоны ногдзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнгӕ. Ӕмӕ нӕ алӕвӕрды сӕйраг фарст: дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн? Мӕ бӕллиц, мӕ фӕндон ныридӕгӕн уыдзӕнис, ӕмӕ нӕ ахуырдзаутӕй нӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, сӕ сомбон рӕсугъд куыд уа, куыд-иу нӕ ӕрымысой, мӕ-иу нӕ куыд ӕрымысой хорз ахуыргӕнджытӕй, уымӕн ма ноджыдӕр ма зӕгъ, хорз ахуыргӕнӕг чи у, хорз ахуыргӕнӕг у, йӕ ахуырдзауты чи уарзы, цӕттӕйӕ сӕ чи ӕрвиты, сӕ сомбон сын чи барӕсугъд кӕнын байдайа, ай уыдзӕнис мӕ бӕллиц. Мӕ ма ивгъуыд къуыри ахуыргӕнӕджы бон нӕ банысан кодтам. Мӕ уыцы боны, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕгӕн фылдӕр цыдмӕ куыд вӕййын байдайы, хистӕр къласонтӕ бацӕттӕ кӕнын байдайынц уроктӕ. Мӕнӕ мӕхи чызг дӕр историйы урок бацӕттӕ кодта Индира Львовнамӕ, фӕбадти алыгъуызон хъӕзтытӕ дзы бахаста дататимӕ. Мӕ сау диссаджы урок ын ауагъта, мӕ йын загъта, зӕгъгӕ, ды дӕ цӕттӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ сӕ куы адзиккам, иннӕ скъолаты дӕр куы бафӕзмиккой, мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр уадзынц. Мӕ сӕ куы адзиккой, мӕн дӕр тынг фӕндын байдайы. Гӕрчесылтӕ мын сты, мӕн арӕх сын байдайы, цогъосхъомӕ дзуры сывӕллон ис. Фӕлӕ мӕ тынг фӕндын байдайы, мӕ ахуырдзауы ахуыргӕнӕгӕй куы фенин. Хӕуи дӕр у мӕ бӕллиц, мӕ мын исчи мӕ хохыл куы ацӕуид мӕ ахуырдзаутӕй. Лали, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ. Ныфс нӕ ис, кӕй ма фембӕлдзыстӕм. Бафӕнддзӕни нӕ, цӕмӕй дын уа иттӕг хорз рауагъдонтӕ, дӕ зӕрдӕ сӕ куыд рухс кӕна, ӕмӕ дын ноджыдӕр Хуыцау бирӕ тыхтӕ раттӕд. Бузныг дын. Сымахӕн дӕр стыр бузныг студимӕ мӕ кӕй фӕхуыдтат. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ивгъуыд къуырион мах фехъусын кодтам, нӕ алӕвӕрд кӕй фӕкъӕзныгдӕр ног рубрикӕтӕй, уый тыххӕй. Сӕ иу ивгъуыдмӕ балцы йӕ амонӕг, историон зонӕдты кандидат, этнограф, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберт. Ацы рубрикӕйы зонгӕ кӕндзыстут 1992 азӕй суанг 1992 азмӕ Хуссар Ирыстоны цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй. 1902 аз райдыдта куыд алы хатт дӕр, стыр митӕй мӕ уазӕлттӕй. Фадӕмӕттӕ сӕ куыст кодтой, сархайд кодтой тыххӕй мӕ хъуыди сӕрын, сомбоны хъуыддӕгтӕ аразын. Сӕйраг проблемӕ уыдис инфляци. Ӕхсӕн бынтондӕр кад нал уыдис, уӕзын нал уыдис. Семӕ мызд райста уый тыххӕй хъуамӕ ӕрбастаис бухгалтеримӕ, хӕзынимӕ. Ӕйас дӕттой гӕххӕттӕй. Фӕлӕ сӕ мидӕг ницы уыдис. Уый ма Цхинвалы бакодтой базар. Мӕнӕ стыр базар кӕй хуыйнчы, уый раздӕр уыдысты аргъуаны зӕххытӕ, мӕ сӕ хицау сконфискаци кодта ӕмӕ сӕ радта горӕты. Ӕмӕ сарӕзтой, сӕвӕрдтой тӕрхджытӕ, малкӕй тӕрхӕгӕн дӕр уыди сӕхи уӕйгӕнӕг. Куыд зӕгъӕн, диссаг нӕ уыдис, ӕмӕ адӕм куыстой дыгай-мӕртӕгай бынӕтты. Бынтондӕр мын абон куыд афтӕ. Иу заманы дын хицауад рахаста ахӕм уынаффӕ, зӕгъгӕ, дыгай бынӕтты чи кусынц, уыдон хъуамӕ сӕ бынӕттӕ ӕрмӕст равзарой иу бынат. Фӕлӕ уыдон дӕр баззадысты гӕххӕттыл уыцы хицауады уынаффӕ. Адӕм куыд куыстой дыгай-ӕртыгай бынӕтты, афтӕ куыстой, уый фӕстӕдӕрмӕ, ӕвӕццӕгӕн, абоны онг дӕр хъуыддаг баззадис нӕ баивгӕ. Бирӕ ивӕндзинӕдтӕ хастой ӕд хицауады. Цӕвиттон, иу хатт аскъуыддзаг кодтой 16 апрелы 1929 азы ахӕм хъуыддагыл аскъуыддзаг сты, ома мал аразӕм стыр хистытӕ, мал аразӕм стыр чындзӕхсӕвтӕ. Фыццаджыдӕр аивтой ирӕды хабар. Загътой, абонӕй фӕстӕмӕ ирӕд мал ссӕуӕд ист лӕппуйы бинонтӕй. Мӕ цы хӕрзтӕ кӕнын чындзӕхсӕвӕн, уыдон та хъуамӕ адих кӕной лӕппуимӕ чызджы бинонтӕ сӕхи астӕу. Мӕ кӕд ирӕд уӕддӕр райстой сусӕгӕй, уӕд-иу сӕ фӕивар кодтой. Афтӕ хистытӕ дӕр. Хицауад загъта, абонӕй фӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр араздзӕн хист йӕ боны. Мӕ уыди гӕнӕн аргӕвдын кӕнӕ дыууӕ фыркъайы, кӕнӕ та иу дыгӕрдыг. Уымӕй фылдӕр нӕ. Мӕ бахарз кӕнын 80 литр арахъ. Нӕ уыди гӕнӕн фысым бӕгӕны, нӕ уыди гӕнӕн ӕлхӕнын сӕн. Кӕд-иу аскъуыддаг не ххӕст кодтой зианджын бинонтӕ, уӕд-иу сӕ хӕрзтӕ бакодтой, аиуварс-иу сӕ фӕивар кодтой. Мӕ уазджытӕ ӕрбацыдысты марды фӕстӕ кӕсынмӕ, адӕм ӕрбацыдысты, алкӕцыдӕр дзы ивар кодтой ӕртӕ сомӕй. Куыд зӕгъын хъӕуы, адӕм нал ссыдысты хистӕртӕм. Тифлисы Цхинвалӕй рацӕугӕ, Хуссар Ирыстон рацӕугӕ сӕдӕджерон архайӕгӕй йӕн уыдис хъӕдфадӕн завод Пӕрӕстаты Савийӕн. Къафицка цинӕ скодта советон хицауад ӕмӕ ӕрласта Цхинвалмӕ. Фӕлӕ семӕ скусын кодтой, уый тыххӕй сӕ хъуыди фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ джохӕн фӕрӕзтӕ нӕ уыдис хицауадмӕ, мӕ уый тыххӕй 300 фыркъа ӕртымбыл кодтой адӕмӕй, Ауӕй сӕ кодтой, сыхсӕз кусын кодтой завод, уыцы заводы сӕттӕ кодта хъӕдырмӕг, уыцы хъӕдырмӕг ауӕй кодтой, мӕ уыцы хсатӕй балхӕдтой типографон машинӕ. Немецаг уыдис, йӕ ном хуындис Асбург, мӕ уый фӕрцы байдыдтой мыхуыр кӕнын бланктӕ, гӕххӕттытӕ, официалон гӕххӕттытӕ. Фӕлӕ сӕйраг хъуыды уыдис, сӕйраг ныфс кӕсы бастой ацы заводы скусынимӕ, ацы типографы скусынимӕ. Бастой сӕмӕ разой газет. Ирон ӕвзагыл сӕрмагонд областон газет. Мӕ скъуыдта дӕр организацийӕ арӕзт ӕрцыдис. Сӕйраг редактор ын снысан кодтой, уый уыди Плиты Арон. Редакци уыдис абон МВД кӕй хонӕм бончы бӕстыхайы, уый хӕзар уыдис Цхинвайлаг бонджын Карсанты Тихъуны хӕзар, уый дӕр ын байстой, ӕхсӕнджы ныууагътой дыууӕ-ӕртӕ хатӕны, иннӕтӕ айвӕрстой организацитыл, мӕ ведомствотыл. Мӕ сарӕзтой ӕмбырд, уымӕн ссарӕм ном исы газетӕн. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕрхуызон хъуыдытӕ уыди. Чи фӕндыдис афтӕ тохы хъӕлӕс, кӕй фӕндыди, иннӕты фӕндыди зӕгъын, схонын ӕй сырх тырыса, хохаг тырыса, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕртӕ, фӕлӕ равзӕрстой ном Хурзӕрин. Азы кӕрон, ома декабры, Цхинвалы ӕрцыдис культурон шоу. Хъӕдын театры кӕсы уыдис хиды хъусыл, зӕронд хиды хъусыл. Уым ӕвдыст ӕрцыдис фыццаг спектакль геноциды фӕстӕ. Адӕм исы хъуыддаг сӕхимӕ райстой ӕмӕ культурон сорт райтынг кӕной. Уый уыди спектакль Сыбырмӕ хаст, мӕджы хайад райстой актертӕ, бынӕттон актертӕ. Уыдон уыдысты Годжысаты Илья, Жаттиаты Соня, Джыккайты Дзуццӕ ӕмӕ Ханыкъаты Вера. Ӕссӕдзмӕ азы кӕрон дыууын ӕвдӕм декабры театры ӕвдыст ӕрцыди фыццаг хатт нывӕфтыд фильм. Ахӕм ирд шоутӕ фӕцис Хуссар Ирыстоны 1923 аз. Ныр та экранты размӕ хонӕм нӕ чысыл хӕлӕртты. Тынг ӕхсызгон нын у, мадӕлон ӕвзагыл мультфильмтӕ уӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуынц, уый. Бакӕсӕм та сӕм иумӕ. Хилы! Хилы, хилы. Уым дӕр хилы. Ӕмӕ цы хилы? Ӕз хилын. Ӕмӕ кӕдӕм хилыс? Ардӕм хилын, ардӕм. Йе ртӕ ӕрбахылдта ӕнӕхъӕнӕй дӕр. О! Уый дын йе! Цы диссаг дӕ! Ома? Даргъ. Даргъ, дам. Уый мӕхӕдӕг дӕр зонын. Фӕлӕ куыд даргъ! Тынг даргъ. Даргъ. Хм. Тынг даргъ. Нӕ, тынг нӕ, фӕлӕ... Фӕлӕ цы? Ныр та цы ми кӕныс? Хъуыды мӕм фӕзынд. Хъуыды ӕмӕ йыл хъуыды кӕнын. Цавӕр хъуыды? Ахӕм ӕмӕ мӕ дӕргъ зӕгъын куы сбарин. Диссаджы хъуыды! Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕз дӕр демӕ ахъуыды кӕнон. Ахъуыды кӕн. Ӕрхъуыды кодтон. Куыд? Тынг ӕнцонӕй. Хъӕуы дӕ фӕдыдагъ уӕвын. Афтӕ. Цӕй цы? Ай сӕр у, ай та къӕдзил. Иу хатт ма фӕдыдагъ у. Табуафси. Бамбӕрстон. Цы бамбӕрстай? Дӕ дӕргъ у дӕ дыууӕ ӕмбисы бӕрц кӕнӕ цыппарырдӕджы Нӕ, афтӕмӕй дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуылнӕ рауайдзӕн? Уымӕн ӕмӕ мӕ нырджытӕй барын нӕй. Уӕд цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн дӕн. Ӕндӕр дын уӕдӕ мӕ бон ницы у. Дӕ хорзӕхӕй, ахъуыды ма кӕ. Иу хъуыддагыл дыууӕ хатты хъуыды кӕнын мӕ бон нӕу. Цы кусут, цы? Бахатыр кӕнут. Мӕ дӕргъ барӕм. О, фӕлӕ нӕ зонӕм куыд. Цы нӕ зонай, уымӕй искӕй афӕрсын фӕхъӕуы. Цӕй, ӕмӕ дӕу бафӕрсӕм. Мӕн? Мӕн нӕ хъӕуы хатыр. Фӕлтау уӕртӕ Тутийы афӕрсӕм. О, ӕцӕг, ӕцӕг, мӕн бафӕрсӕм, фӕрсут мӕ. Мӕн фӕнды мӕ дыргъ сбарын. Нӕ мӕм фӕкӕсис? Цӕуыннӕ? Ӕз дын сбардзынӕн дӕ дӕргъ тутитӕй. Тутитӕй? Тутитӕй? Уый та куыд? Хӕйттӕй. Цал тути дӕ бацӕуа, йӕ уый у дӕ дӕргъ. Ха! Ӕндӕр мӕт мӕ нӕй. Уал тутийы чи аныхъуырдзӕнис? Чи дын сӕ ныхъуырын кӕны? Нӕ сӕ хъӕуы ныхъуырын. Ацы ран иу дӕр сарӕхсдзӕн, ома мӕхӕдӕг. Ӕмӕ кӕд ныхъуырын никӕй хъӕуы, уӕд барын райдай. Иу дыууӕ галиуӕй, иннӕ дыууӕ рахисӕй. Калмы дӕргъ у афтӕ бӕргӕ, тынг ӕнцонӕй заргӕ-заргӕ. Дӕ дӕргъ у 38 тутийы ӕмӕ иу тутийы базыр. Фӕлӕ базыр нӕ нымайӕм. Иттӕг хорз, иттӕг хорз, диссаджы хорз! Ура! Цӕмӕй ма ис ноджы барӕн бӕрзӕнд? Алцӕмӕй дӕр. Маймулитӕй дӕр ӕмбӕлы? Ӕмбӕлы. Иу, дыууӕ, галиу, рахиз, гӕпп! Фӕци. Ницуал дзы аззадис. Фондз маймули. Ныр та полтӕй. Иу, дыууӕ, дыууӕ. Хатыр. Дыууӕ пы. Фондз маймули. 38 уыди. Тутитӕй нымайгӕйӕ, ӕз дзӕвгар даргъдӕр дӕн. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абоны алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Нӕй мӕ хъуыдытӕ ныллӕууын ноты царды ӕнувыдӕй. Дӕм ӕнхъӕлмӕ каст мӕ уд, фӕлӕ ӕдыхӕй ӕцӕгӕлон нӕй. Ныббар мӕнӕн мӕ уды рыст, Зон, кӕдӕм фӕнды, куыд цӕуай ды мӕ зӕрдӕйы цӕрыс. Ды мӕ уазал дымгӕ, мӕ мӕ рог уалдзыгон дон, Ӕрзылдтӕ мӕ дуне, мӕ зӕрдӕйы скодтай зындон. Дӕуӕт дӕр нӕ ауагътон. Мӕ зӕрдӕйы ыстыр хӕссын, Алы къахдзӕф дӕр дӕ размӕ у ӕнаивгӕ рӕдыд. Фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕсты сыг хӕссын. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕсты сыг хӕссын. Айс, айс мӕ хъуыдытӕ мӕнӕн, мӕ уд сӕ рисы, лидзын дард дӕуӕй. Зон, мӕ зӕрдӕ тох кӕнынц мӕхи дӕхицӕн, ӕнцойад мын нӕй. Ныббар мӕнӕн мӕ уды рыст, Зон, кӕдӕм фӕнды, куыд цӕуай ды мӕ зӕрдӕйы цӕрыс. Ды мӕ уазалдзӕф дымгӕ, мӕ мӕ рог уалдзыгон дон, Ӕрзылдтӕ мӕ дуне, мӕ зӕрдӕйы скодтай зындон. Дӕуӕт дӕр нӕ ауагъта мӕ зӕрдӕйы ыстыр хӕссын. Алы къахдзӕф дӕр дӕ размӕ у ӕнаивгӕ рӕдыд. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕсты сыг хӕссын. Фӕлӕ фидарӕй цӕуын мӕ къухты цӕсты сыг.